Inyama yacalisiba yawelela ngaphesheya komfula. Umfazi obelelile wancancisa abantwana ngaphesheya komfula. Bafazi khululani imibhinqo safa indlala. Utaka nyekezwa ke lothethayo. Tata omkhulu wami ngumnyukwa. Igama lam bathi ndinguNoduli. Ukusukuma kwami manje sendizobulela ukuba khona kulo mzi katata owenziwe ngubusisiwe. Ndiyanibonga ukuthi xa ethetha umntana nihleze nimbungasa. Noba ngaba mna bangakhona ndiye ndive ube nibe niye nabakhona. Ndiyayithanda ke le nto Manyosi, andizuba mde. Ngoba le nto le eniyenzayo beyenziwa ngoobhuti. Oobhuti noobhula bebekwathi ukuthi basidibanise. Busisiwe mntanam, ndiyabonga ukuthi ungene ezihlangwini zikaSisithenjiwe. USisithenjiwe bewuthanda umndeni wakhe kakhulu, ewudibanisa hamba ade ufika kolu Suthu, ewudibanisa lo mndeni efuna ube nje. Namhlanje ndiyabulela kakhulu ukuthi uye wangena ezihlangwini zakhe nobeselele ngomqolo, wasidibanisa ngoba usisi ubengayifuni into eyinhlakanhlaka. Ndiyabulela ukuthi ukungashati kwakho uye kude nathi. Ewe, ewe. Hayi ngoba wawusishumane mntanami. UThixo nezinyanya azifunanga uba utshate ukuze ukwazi ukwenza le nto ebenziwa ngusisi. Kungako ungawukhaleli futhi umendo ngoba nanku wenzile namhlanje. Udibanise amanyosi, into ebenziwa ngusisi. Futhi ndithanda ngoba awuphakamanga mntakasisi. Awuthanga ngoba naku uflya nge-aeroplane wasilibala. Kodwa bowazi amanyosi ukuthi washiye pha washiye khona. Futhi awalahlanga futhi awalibalanga. Bendicela izinyanya obhayokhetsha apho bekhona belele ngomqolo. Bakukhumbule njalo bakwandisele lo mzi njengoba sowuvuse wamkhulu kangaka. Bendizawulahleka uba ndicinga ngangenami. Bendizawuduka ndiyojika le phezulu ngoba bendingawazi uba sowumhle kangaka. Ndiyabonga nyosikazi, ndiyabonga. Ndiyabonga hayi bhanqa khetsha. Ndiyabulela kakhulu. Bakuphe kakhulu uthi noba sowuphinda le iminqweno yakho ifezeke. Emanyosini iminqweno yomuntu iyafezeka ke mntana njengoba ufezekile. Sebeshilo abahleli phansi ukuthi awuzenzelanga. Kungoba amanyosi akushiyele yona lento. Usisi wakubeka esandleni sokuthi xa kubeka kulomzi nguwe ozawakha. Futhi ndikhumbula nakakuhle ngenye imini sixelela usemncinci. Ethi lo mzi noDoli uzawuhlala nobusisiwe kuwo. Kuwo. Ungakabikhi. Kodwa namhlanje uvusile saphila singamanyosi kulo mzi sonke. Umhle umzi mntana sekhaya usivusela ikhaya elamanyosi odlongo obhayo khetsha obhanqa. Siyabonga kakhulu nyosi. Nyosi. Oh, kakhulu.